abangke non pini lapen penap abangke niphai 1 lapen 2 labangke puthot ilitum dak ansi Dongmukak along dodet pen pini dodet pen puthot ilitum kachesong angdeng abang dak Volongkom Aji si pini pen chengponlo, pini pen penap. Lapen detlo pulote la Rong Aje jutdetlo pulotangte Charchim Prisek jutdet aphitlo pulotangte laso aphi abangke Karbi Anglong kangpi kaprek kaprek adim along ta laso amei kedun abang nangchengpinpo. Lasi pini Volongkom Aji along pen abangke ladak jasemet pet rat abangke lapusonsi cherap chiri punon, kanghon punon, kacheto punon, nangkarjap punon, lapuson itum nangparbom chetobomlo, the itum rat aphan chophaphe, alongtin amei along sonsi, alongtin kachesong aklam along sonsi rat aphan chophaphe, rat donang dopik nangji pu pupe. The ladak pen isi pen abangke rat pen kachingki kachethan si laso amei abangke dengbom tema. Si jasemet pet labangso achatai pen ethevet si chihek pen chuniri kangtung abangke keklem kedamde council atum kapangkre alam Karbi Anglong arat det ke chinilo. Council atum keklemkleji si kethai lo pulo abang dak Karbi Anglong angkang angkang pen chini sitame non ladak abangke jasemet pet High Power Committee atum abang karchak dunia kenangsot nang non abang avelo. Jasemet nang High Power Committee karchak kenangsot the High Power kedo, High Power Committee kedo nangji akenangsot amatsi ave. Eviction jongsi klem pune eviction cell dolo, lapen council secretary atum dolo, lapen dak CEM atum dolo. Lasi ahoklo non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si High Power Committee along a chairman. Sitame labangso High Power Committee ke lake okdai si pinjong. Non pisar alam lang nang pulotangte pini ladak kachesong atum do-an a PGR VGR kachesong alam jongsi komane ningtelo pulote kaita High Power Committee chingvailo. Ladak ke akehai Holiram Terang do, ladak kehai Johnson Bey do pen chenglok si penang dak akehai Mirjeng Kro do pen chenglok si dak penang lapusonsi Karbi Anglong along songjat atum pacherap ir asonsi mandet. Lasi jasemet abangke laso achatai pen itum ethevet si pu kangtunglo, Karbi Anglong Autonomous Council abangke un-edet jongsi laso eviction chunchedet pune adai abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM along ke dovekpo, lake levekpo. Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen Amarsing Tisso kehai council kachari atum along ke levekpo. Sitame lapen anpar abang ta Karbi Anglong along ilitum a pro autonomy a leaders atum lapen penang songjapo atum non akehai Holiram Terang, akehai Johnson Bey, akehai Dhorom Sing Teron pen chenglok, akehai Elwin Teron pen chenglok, alanglitum High Power Committee along dokok, pini dokok pen alanglitum alamthe alangtum ateng pen chokche. Kopima council atum kaningje ateng pen tangho, alangtum klempo tangho, chok tangho puloksi alangtum kaningje chon non apor ta. Lasi mo jongsi eviction keklem jongsi chunchedet pulo pulotangte alangtum adai che-enji ma? Mo jongsi eviction keklem jongsi un-edet, lapen laso eviction kachesong abang jongsi Karbi Anglong arat aphan jongsi remhok pulotangte labangso Karbi Anglong kerem ke High Power Committee along karchak dun ajoine, High Power Committee along kachesong pen anparta akehai atum hala Team Karbi Anglong kedo halatum chokche theklorlo. Alanglitum laso nong abang charju adai che-enji ma? Halaso abangsi jasemet pet laso abang pherangke achatai pen pachini kangtunglo. Lapen anpar abang ta jasemet abangke nelitum kachesong abang le ingtontelo. Lapen non jasemet tongtokot abangke High Power Committee abang dissolve nangpo. High Power Committee abang dissolve nangpo. Lapen kachesong pro teme High Power Committee along kedodun a leaders atum anta kachesong along nangbar nangpo. Penang atum nangbarbomlo, penang atum nangchejokbomlo, si High Power Committee along kedo-an atum ke nangbar nangpo, nangarjap nangpo, chesong nangpo. Kenangsot pulotangte state government ta Guwahati tame itum ekeng mendam si chesong amnai. Lapen kenangsot pulotangte ilitum council tame itum gherao tame halaso klem nai, lasi halaso angdeng along abangke mo non phit adai avedet aphan High Power Committee along inut banghini a leader atum thirklong thirklong Karbi angbong ning achethe songjat atum ta hala chehek si nangbar nangpo non apor. Lasi kachesong abang ingtonte pini Volongkom Aji dolo, lapen nikep 15 ke adak doji. La nikep 15 adak do abangke la i Riso Nimso Rong Aje aphan, havar Karbi Riso Nimso Rong Aje laphan ta apor kipilo, lapen anpar abang ta ilitum laso abang jutang ta isi kachinghon kacheraikom ta hala isi akachesong apotsi halaso along abang ta itum apor chipiji. Lapen detlo pulotangte prekjam Volongkom Aji pen dodet aphi non Hanjanglangso, Denarong, lapen anparta Diphu, Manja pen chenglok, halapu Lijang Karbi Anglong tame Jirikindeng, Hamren, Vothatlangso pen chenglok prekjam adim lapuson Karbi Anglong atok no si lapu chepha-et kachingrum kachingki than lapusonsi mei dambom, lasi jasemet pet abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM chobaidetlo, klempo pu kalilo, komantulo ke klempo pu halasi nang ningje nangpo amen aphongtin itum chethanpiklo, lapen Amarsing Tisso kehai ta chobaidetlo, Tuliram Ronghang kehai ta chobaidetlo, Team Karbi Anglong ta chobaidetlo, kachobai pu nangkok lasi alanglitum ta un-elo, lapen thekthelo pulote rai criminal noi, anghoi pen cheterek noi alanglitum. Keklem thek atum dolang, cheterek noi. Pulo jasemet pet lasi, non apor ke Karbi Anglong along ke jasemet pet Karbi Anglong pudangdet apot Inglongso tomon pen anparta Karbi atomon si jap nangpo Karbi Anglong along. Karbi atum ne Karbi pu chini nangpo, Karbi atum Karbi Anglong kacherai ne pu anuttin ta ne hem, ne longle, ne phelang, ne rit, ne khei pu abang anuttin chini nangpo.